Kacapuk ring sing macan. Halo. Selamat pagi, Cikgu. Alep, awak lu alep, nadi alep, nyi dadi nak sayang, nyi masa kéto nyi. Ampura tuh. Ah, kumbibi Bali wala nini lalu. Rung! Cingak nanya. Apa? Dan lihat dia apa gas-gas kayak galang tunggu. Yang mana nih, Rarung? Nih. Ah, ini dit, dit, dit. Ganjih, jit nih ganjih. Ah, kumbibi Bali wala nini rai kuya. Hei, halo. Tiang. Jak cara ngorta ajak nyin. Nyi gara-gara. Nyi. Ampura adu. Aja, aja, aja kita nunaning prayatna. Aja nunaning prayatna. Aja nunaning prayatna. Inggih sampun Ratu Ida Hyang Betari, titiang sampun sumedya sané mangkin niki ngiring anggan palungguh Ida Hyang Betari. Ih. Rarung pinganika sisa sayang, mrene, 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 mrene. Nah, nyi mrene. Nyi dadi sisa sayang, nyi kéto cang kadang sing nyi kemu, kemu, Pak. Nampak, nampak. Mrene, mrene. Ngono, ngono. Ih. Mrene, mrene, mrene. Ini urin mujang, mari ulur. Ini sama dong. Bang tahu, Pak. Makin gedé, bukan siap, jangan aku. Yé. Lele mata aci main. Aduh, nyelik, nyelik. Nyampah, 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 nyampah. Sing nelik sama dan doang. Menengken. Apa nyengak pengenot dan tuh. Ai. Ah, diam, diam. Yén sing bes sisian mémé paling sasian, sisian mémé utama bekecelek nah. Nggih, pada tiang kéto pidan tiang becelek tuh. Celek. Celek, celek, dogér. Bin, kamu takut, Bin. Ini Rarung sasiang maka sisian sira nami mémé. Mrene, mrene, mrene. Nampakin, nampakin. Cara buluk Shih Tzu ini, nak. Buluk gembrong Shih Tzu itu tuh. Tidak, ungkap, Pak. Dalam ya ungkap. Iya, iya, iya. Ratu Ning Dirah, Ratu Ning Dirah, Nyi Panyeroan dini. Iya, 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 Nyi. Ida Hyang Betari kéto napat nyi. Ini nak dadi nak sayang nih kéto ngawang-ngawang. Mani pecat sejen ngalih kai. Urin nyaman nih. Sajan nih. Udah biasa nih pokok kéto kadang jangan ajak mémé nih jumah kadang nyi. Kejengat, kejengit. Maaf, nah. Sai nyi kéto. Sai urin kapah-kapah nu kéto. Punapi amen sira sané nuwian, ada aja penuwian. Minab tiang gelas pilnya nih kita. Pun. Ah, apa? Banyak buana calonarang. Iya. Bang lah nyanyi ke kene. Biasané nak kan yang nganggon, nganggon kéné. Nak sing mau BH. Biasané nganggon kéné kan nyonyo di tengah. Heeh. Ini di sisi nyonyoné nak. Betul nih, berarti apa tuh? Acen. Nikmati. Saya mémé antam ngelénténg. Misi bulu sriwing, sriwing, sriwing. Apa tuh misi bulu? Antam enak. Oh, ini antang luwung ada nih. Apa ya, bahasa halusnya apa? Slempot. Wah, boleh kampuh. Ih, kampuh tuh kancut. Wah. Aduh. Ini. Ini. Lumio. Terus, mabaos. Lumiatun ikanan ikanang saba, ramya ikanang jana pada, pada napak menangkila. Oh, tan wénten saba gedang marada. Eh, adi kéto atin. Anang saba-saba, sing tenot ada. Wéh, sing ja kéto atiné. Cingak pada panjak, pada presiden aur, petegak, pada ampiak, kéné cingak. Gedang orangnya. Sami panjak pada ampiak, saba-saba. Pada sutrepti nyanggra ri sapa mijil maka tuan. Inggih. Sri Walu Nata ing tirah. Inggih wantah patut. Trepti sané mangkin para damuh Ida Betara, panjak Ida Betara niki nyaksiang nyanggra anggan Palungguh Hyang Betari tatkala medal. Bibi. Inggih titiang. Yatna, yatna pringanika pepareng lawan sira rami mémé. Inggih titiang wantah ngiring. Salah, Mbok. Terus? Ya, wah, wah, suara kang kagiri-giri. Oh, jeroning kalas-kalas indira. Aman, Sang Hyang Durga. Serius. Siapa? Sang Hyang Durga. Durga Birawa. Ah! Siap. Siap. Hei! Sabar, sabar. Nyonyo mang ngelénténg. Ah, jangan asal kedék ini colot, cet. Itu lénténgnya. Asal kedék, cet. Nah, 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 nah. Kedék, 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 ayo. Ayo, kita kedék. Mabener luir saturanta. Biakta yén mingkéné siapa wani lumiat lawan tuanta. Betawangi. Wih, kéngkén. Sapamedal Ida Hyang Betari jani ka jaba nyén bani, nyén purun. Sing ada nyaman. Aing. Paling ké manusa, buta, pisaca, danaja, jin, sétan, gamang, memedi, bregala, bregali, yaksa, yaksi, wong sumedang. Makejang. Apa tuh? Konyang jin sétan, gemit gamang. Saling ké manusa. Nah, itu. Gamang jin gumatat gemitit makejang sing ada purun ring anggan. Sayuwakti Ratu. Mabener nini. Nggih. Menawa ta juga ikanang Déwata Catur Loka Palané, Déwata Nawa Sengané, Sang Hyang Sapta Resi, letes tes sangeton ri kraman sira Walunata. Mara jin sétan konyang betara-betara sing ada purun. Apa sawinan samangkan? Napi mawinan sapunika? Wanana lén ri sampun yan pacak sira rami mémé. Anyiwi, anyiwi, tabé, tabé panugrahan Ida Hyang Nini Subagawati marikanang kayangan. Santukan Ida Hyang Betari polih panugrahan dini. Ring Ida Hyang Bagawan Betari. Nika mawinan. Mabener nini. Ini. Tiang Ratu. Lah kena pada kawingking. Ati tiang sae. Bioranda metu lawan sira luang. Lawan ilih anatu natu. Ten luir kasirating tirta amerta ri tuah sira mimimi. Inggih. Sawénten titiang niki sareng puniki nyaman titiang nglur arung wénten ring ajeng anggan Palungguh Déwa Betari nika kasiratin merta anggan Palungguh Déwa Betari sané mangkin. Mabener sawityan pangubaktin ta lawan sira rami sida purna ikanangan tuwerdaya. Nggih, wantah patut. Nénten red sané mangkin, nénten surut-surut titiang ngrastiti nyarengin anggan Palungguh Hyang Betari driki. Titiang Ratu. Mangkana juga lila ri tuah sira rami mimi. Ri sampunyan kasidan sira rami mimi umadeg nata pinaka ratuning Dirah. Apa buin Ida malinggih jani dadi datu ring Dados nata dini di jagat Dirah. Saja nyento mo. Nika malih mawinan anggan Ida seneng. Ikanang wadua makabean. Sumuya bakti atetanana wani lumiata. Ya, konyang para sisya nyasai purun ring linggih Ida Paman. Nyén sing bani. Ayo, abdi arang. Mangkana juga kanang jana pada kabeh. Tan surut-surut anglaraken ikanang yadnya. Bakti kelawaning widi anglakonaken ikanang agama. Para panjak sami sampun nyalarang subakti ring Ida Sesuunan nunas ica ngrastiti riki ring jagaté. Iya, angawi sukertan ikanang jagat, sukertan ikanang désa. Nggih. Mawinan jagat Dirah pambok nawang temu raharja. Sajan, nyén sané ngranaang, wantah anggan Ida Sri Betari, saya. Ya. Mangkana juga enak tetangi kita pepareng lawan sira rami mangkin. Wénten malih ané ngranaang seneng, lén kadi rasa mediya asal dari senyum Ida lén kadi rasa. Mapin awak titiang. Uli sampun niang kapinang sira nanakku diaratna mengan. Ida Yanak sampun kapinang nika sané mawinan seneng kayun Ida. Ah, kalambil lo. Pira kabinawan yan ratu maluarang kelawaning raja. Kapinang de sira Prabu Erlangga. Prabu kelawan ratu tuah jemes sikian, sané bagus patut Ida ring jagat Kediri Raja, ten kénten ning ngambil. Aduh. Payu ke sablon jani. Pesan baju ingat jahit nyeno. Kebaya. Ah, kaya apa sih lah baju nyeno. Titiang, titiang. Ri pirang dina asasih sampun lintang maka panglamar. Inggih, sampun asasih mangkin panglamar dados nénten panyedek napi. Mabener kaya-kaya ngojah katekaning mangkin natanana panyedek ri kapan karya pangambilan. Nika sampun suwe sampun kadayanan nénten nang ngambil-ngambil mriki. Wih, tiang ampun mesen baju kebaya niki sablon pokoknya ngorén tiang mriki. Sing masalah kebaya. Men sablon, mesen pok ciken ya. Né malu, sing kéto jani mapan Ida Hyang, okan Ida Hyang Betari kan kena ke kelambil, tapi panglamar sing teka-teka kéngkén ke kejadian ini. Ini pasang pocol kan dia cang beracang kene pocol bes cang bemesanok gitu. Antian marma juga mari kanangan te werdai. Sengsaya bayun mémé. Sampun, titiang taler sapunika, titiang wanti-wanti. Ampun, kinten. Yén mémé kanti matakon, kemu mirip mémé nanyang pianak. Celik, kénten, masa pianak auko kéto cantik, tanyang-tanyang. Mangkin sabar, manten. Yén sampun mula jatuh karma. Ah, pasti rauh. Dinam titiang, Mas. Lah, lah. Mangkin ngiring mesana sambil ngandang, muedang numun. Do mesana. Hah? Lan nunas ica ka pamrajan, mémé ngaé pejati alit. Ngrastiti niki pamrajan. Bang ngalem nina kadi. Kambil. Penyakat pengambil. Nggih, nika sampun. Yén né kanti sing payu pengambil suwireh moda, kénkén penyengah banyak. Nggih. Adi rasa titiang dados wanjero lak titiang dados sisya driki yén bekénten unduké. Nika sampun. Yén kénten ngiring-ngiring ratu, titiang wantah sairing. Terus ratu mangkin. Nggih, lan Tanpa parem lumujug marikanang prajana. Iring Ratu. Durus, durus margi anggan Palungguh.